Allah jaɓanen ziyara o ceerno yo Allah jaɓanen ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji yo Allah humto haajuji ɗi Allah jaɓanen nde men Allah fof yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof Allah yaafo en pergitte men yo Allah yaafo en pergitte men Allah fewnu en fewnanen ɓesguji yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguji ɗi Allah waɗen heeriɓe amɓe sanawtiyan radiallahu yo taala Allah waɗen heeriɓe almuɓe cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe Allah waɗen hawruɓe hawru yo Allah waɗen hawruɓe hawridinaɓe Allah ɓeyɗen en niweyaji mum keeɗi yo Allah ɓeydan en newuyaji mum keeriɗi wondude e nden kam makko wondude e nden ka makko Allah junnanen gurdam ceerno men radiallahu taala yo Allah junnan en gurnam ceerno men radiallahu taala anhu Allah waddanmo en cellal e sembe yo Allah waddanmo hen cellal e sembe enenne Allah rokku en fandinde almudaji enenne yo Allah rokku en fandinde almudagal men Allah rokku en rewde e fele mabɓe yo Allah rokku en rewde e pele mabɓe yemtindeɓe ko suuɗi e ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi e jaahi rasulillahi sallallahu بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم barke sanawtiyan radiallahu بركة شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه barke ceerno men e seeren ɓe بركة شير من أسير بمم alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين jetti Allah subhanahu wa taala إن جتي الله سبحانه وتعالى mbaɗanɗo en e moƴƴere mum baɗanɗo en e moƴƴere mum e ɓural mum e jurumderu mum e ɓural mum e jurumdeeru mum ɗiɗo moƴƴereji ɗiɗo moƴƴereeji ɗi gonɗen e nder muɗum ɗi gonɗen e mum tawa eɗen gandi tawa eɗen nganndi ko kandingol makko e meɗen ko kaandingol makko e meeɗen woni ko rokki en ɗum woni ko rokki en ɗum wona enen kandingol hen koye men wonaa enen kaandingol men koye men sababude golleji meɗen moƴƴi sabaabude golleeji meeɗen moƴƴi walla dewe men Allah kewɗe walla dewe men Allah keewɗe ala ko moƴƴangol Allah tan alaa ko moƴƴangol Allah tan subhanahu wa taala subhanahu wa ta'ala e jeɗu makko e meɗen e jeɗu makko e meeɗen waɗi en julɓe o waɗi en juulɓe waɗi en sunniyankoɓe o waɗi en sunniyankooɓe waɗi en tijaniyankoɓe o waɗi en tijaniyankooɓe waɗi en o waɗi en feranɓe Allah ene laaɗo mum feranɓe Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi sallallahu alayhi wa sallama eɗen gabbi ceerno eɗen nganndi eɗen gabbi eɗen ngabbii ceerno ene tawtimo eɗen tawtimo eko woni e mum ko e ko woni e mum ko e oɗo diine e oɗo diine e oɗo sunna e oɗo sunna e oɗo tijaniya e oɗo tijaniya e ngoɗo felo almudagal e ngoɗo felo almudagal ko Allah moƴƴani en ko Allah moƴƴani en waɗani en ɗum waɗani en ɗum e ɓural makko e ɓural makko e jurumderu makko e jurumdeeru makko dañirɗen hono noon dañirɗen hono noon e dow eɗen mbayi no mbaɗen e dow eɗen mbayi no mbaɗen ni nowno enen no mbaɗen ni ko noon tan mbaɗen nde wonno enen no mbaɗen ni ko noon tan mbaɗen en joom bakkatuji en ko en joom bakkatuuji en ko en raɓɓiɗiniɓe ko en raɓɓiɗiniiɓe kanko Allah subhanahu wa taala kanko Allah subhanahu wa ta'ala omo jogitori en moƴƴere makko omo jogitori en moƴƴere makko e jurumderu makko e jurumdeeru makko e dokke makko e dokke makko ko ɗum addani en heɓirde no keɓirɗen ni ko ɗum addani en heɓirde no keɓirɗen ni eɗen jettamo hen fodde men eɗen jettamo heen fodde men en mbawa fodde makko en mbaawa fodde makko eɗen mbiya alhamdulillahi
eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ko suuɗi e ko feeñi ko suuɗi e ko feeñi eɗen ñaaguimo eɗen ñaaguimo yo rokku en fandinde ɗum yo rokku en fandinde ɗum Allah rokku en tabidde e ngoɗo felo yo Allah rokku en tabidde e ngoɗo felo yo Allah rokku en wawde yo Allah rokku en wawde yettirdemo gollude jamiroje makko e woppude kade makko bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barka shaykhana Ahmad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seerembe mum neɗɗo noon saɗa woni e huunde ayi ɓeydare ma e huunde he ayi dañal ma e huunde he ayi teddungal ma e huunde he e gurdam maɗa aduna aɗa jortito Allah dañde moƴƴere to laakhara sabu ko moƴƴinnoɗa ga aduna ga neɗɗo so ina wuuri e ɗum ene foti tinnade ene foti titinde dadungal ene foti darade o tinno e gollude jamiroje ɗe o tinno e woɗɗitade kade ɗe o tinno darade e felo almudagal o tinno e jokkere endam hakkunde makko e julɓe o tinno e jokkere endam hakkunde makko e julɓe ɓeydoɗen wattude hen haqqille ɓeydoɗen tinnade hen yo Allah newnu yo Allah wallu neɗɗo kam Allah ñawani ɗum ñawore mum ha gasi o rokkimo kadi haqqille mo omo tinnoro e yaade yaadu naforumo ndu ganduɗa omo naftoro yettode wodani Allah enen ɗo e Madina eɗen gandi no gorunoɗen hakkunde meɗen e koye men nden en potani ni nden aduna wayani ni e meɗen eɗen beeli haaldude eɗen beeli haalande hande noon en keewi alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah ɓeydu kadi eɗen jiya ñande fof ina ɓeydo ñande fof eɗen jiya feroɓe ena ngara ina tawta en ɗo eɗen ɓeydo yaajde eɗen ɓeydo heewde alhamdulillahi rabbil alamina ɗum ko ɓeydare mawnde kono noon ma ɓeydoɗen wattude haqqille no limore men ɓeydortoni haqqillaji men yo ɓeydoro noon no limore men ɓeydortoni haqqillaji men yo ɓeydoro noon yettode wodani Allah Madina ɗo heewano adan nde yimɓe garata ɗo ene ndesa ɗo rewɓe ene jaltina wuro ngo ɗum heewano nden
ina gasa tawa ko wasde en heewde wonno tawa ko wasde en heewde wonno kono kadi noon ina gasa tawa wonko haqqillaji men batti yiide tawa wonko haqqillaji men batti yiide batti teskade batti abbade batti ñemtinde e aduna no yarata e on saha e ɗin dumunnaji heewano yimɓe ngara ɗo ene ƴetta rewɓe ina jaltina wuro ngo joni keewal meɗen ngal addi ɗum ko goonga kono kadi haqqillaji woɗɓe e meɗen naatde e goɗɗum ene wurta ɗumen heen woɓɓe heen ko ɗaminade wonɓe caggal leydi woɓɓe heen ko goɗɗum e goɗɗum julɗo noon añata hay goto julɗo añanta hay goto yiɗi ko ɓeydade yiɗi kadi ko ɓeydude ceerno wi ɓe calaki rewɓe ɓe ko jaltata ko kala ɗo neɗɗo yii ɗo ina fota suurade tawa ina foti wonde sharia ina jaɓi ɓe calotako ɗum woni ko ɓe korsinani ko neɗɗo o ara ɗo ƴetta debbo nawa ɗum an nannunoma hen ko ɗaminade naggam e naggam jaha jettoyoɗa toon mbasa tawrude noon ummitoɗa toon garta ɗo jooɗoɗa mbiya ko ceerno haalata haala ma ceerno ina wawi haalde kono noon o jogii sembe ko e ɓe o wondi ɓe ɓe o wondi subaka e kikiiɗe ɓe ɓe o haaldata ɓe ɓe o wallodirta ɓe ɓe o diisnodirta ɓe ko ɓen o jogii e mumen sembe wawde haaldude e mumen kono sa yalti a yeehi bangge goɗɗo on jotodiraka walla ni hayso omo jotodira o soccodiraka walla hayso omo soccodira wona e nder hurum madina o woni ɗin haalaji noon gartaga adda caɗele ɗum woni ko ɓe jiɗana en ɓe kaɗani jaltugol ngol kono kala jaltowo hade mum nadde hen yo ƴeew ha anda ko yahata e mum ko yo ƴeew ha anda ko yahata e mum ko ñande fof emin keɓa ɗo haajuji baaɗi noon jomum rese yaha ronka foccade gorko o ronka jokkodirede sabu wona ɗo woni kadi wona ga heeɗi haaju mum wonno tan ko arde resa debbo nawa ceerno wiyo en batte ɗum haqqille no feewi kala naatowo e dewgal ko yalti wuro ngo hade makko naatde heen yo anndu ko naatata e mum ko ɓe jiɗata madinanajo daña caɗele ko yalti wuro ngo arta haa ɗo ɓe ɗonka haalde haala mum ɓe jiɗana ɗum hay gooto
wadde ɓeydoɗen rentade wadde ɓeydoɗen rentade ɗum no moƴƴi ɓeydoɗen wattude haqqille ɓeydoɗen wattude heen haqqille saɗa naata kadi e dewgal saɗa naata kadi e dewgal natir hen allah naatir heen allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama wota hay hunde goɗɗum woto hay hunde goɗɗum saka noon jawdi woto nanne heen neɗɗo ko foti wonde arsiki mum neɗɗo ko foti wonde arsiki mum ko ɗum heɓat ɗum tan ko wona arsike makko ko o heɓata tan saɗa jogii nden fimde aɗa andiri noon ma yi yeeso ma ma andu ɗo pawɗa koyngal ma ɗum noon rokkata ɗum ko haqqille ɓeydoɗen tinnade no moƴƴi ceerno eɗen ñaagui allah subhanahu wa ta'ala e jurumdeeru mum e ɓural mum e moƴƴere mum yo allah tabitin en e felo almudagal yo allah jokkan en ɗam men yo allah wat barke e ɓesguji ɗi yo allah wat barke e kala ko fagga yo allah ɓeydan en kawral e kawridinal bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama